omobero genderete korigereriwaria abamentu bari koganikorora omobere bagende gocheka epanda rogoro alafu efamilia wekaransa moinari egepanda ekibokomera ekiama ate pine ekanisa wekaransa alafu naye gasengo kwanera ekwaya na bagani bakabara nyari bagororo na wanara wasabanga tukoparete saa 6 tutakora tibwango ebintu ebingi tukonacherera naenda unafata gwika achake misa kawari unafata yatokora egere tonyoro gosaba goko igoro mukutano tonyoro gosaba goko igoro mukutano wana kati kesino magante abianga onya tore ready igoye kwaya ero gatera baka bari baite gocha kate kisi immediately ekebande gatangani noe familia kabera ekebande gatangani noe familia kabera ekebande kerema ate kebwate birogo bireke bitamba ekanisa na bari bagocha na father asengo kwanera abaruani na bagani bande bake alaburogora ria bagani bacha soma igabo igo mwenye arere birogo nari abanyege ne temango chakatore program immediately gocha katore program immediately e family karanse e family ndo gorabo go karanse kamuranje makibante Liamono e family una mo ikaranse ego bano no mo kobera abu na kere kialo goro abairi boigo abairi bachin wabero abu no mo ikaranse family no mo kobere family kamoranche yoigo na jen ala buru goraria abairi ba abamu abo igo abamu abo jen babere batware babanyore biroga rogoro abaruani egepande ke gatoko kwanera no bakobera abasani bande boigo na bairi na mo karasa rogora we biroga ebyo nima etengamba babange egetine kia egeti kirane kia ekere birogo biraere kiara bara nyara kane anto akero monte kerogo egetine kia chi program lende moto ya chituongose kamoranje chi program moto ya chituongose egera tumanye ngaito korwa ngaito gochia ndagete ko hand over program to the catechists. Beyamono munyakirogo asingi nchaba mintu ba ikrivia etwale ko basaba togorro ke tusabe turushigovia tusimame kwa maombi familia tutenene mari bari barogorongo sabatule
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tatu itule iguru lieta lyao lisiku ubonda bwao buchi uwanja kwao gokorekane ensai gamuna iguru otoe bono ndagire yaito ya bono uturusi bibyaitu muna intu tugotiga abago tochegia tubaisa gutubeka sogote